On your mark, get set. On your mark, get set. Wow. Get wow. Get wow. Oh my God. Get set. Oh wow. On your mark, get set. Get set. Get set. Wow. Get set. Go. So una go dey. Yes, na so una go dey. You see this 2023 election, na so una go dey. See, we don tire for all this una fake lie scam. When e reach time, una go think say una go bribe us. When e reach time, una go think say una go carry una 2,000 naira. See the money wey una dey give us. 2,000 naira, na una think say una wan give us for 2023 election. We don tire. This your 2,000 naira, if care is not taken, 3K. Na you think say e go carry me for another 4 years or 8 years? Na this 3,000 naira wey you dey give me so, is it this 3K na e go solve all the bad roads wey we don get? Na this 3K wey you dey give me so, na e go make ASUU call off strike? Abi na this 3K or 2,000 wey you dey give me, na e go make the kidnapping, insecurity, light wey no dey, water wey no dey, na e go bring am back? Na this 3,000 naira na wey you dey give me so, na e go make fuel come back to a normal original price? Na this money wey you dey give me so, all of una, see una life. Na this money wey una dey give me so, na e go give our children standard education? Na this 3,000 naira wey una dey give me so, na e go give them good healthcare service? See una life now. Look at your children. Where una children dey? Your children are abroad. Your children school abroad. Not too long, Buhari pikin graduate outside the country. E no too tey, still Buhari daughter-in-law graduate outside the country. Their children no dey go school for Nigeria, but their children dey go school abroad. Why? Because dem know say the academic system for this country, e no good. But now, when e reach time for election, una go begin dey bribe the poor. Una dey make them poor so una go fit feed them every year. When election come, una no dey go there during when e be like say normal time like this wey election no dey. The road go bad for una to go there. But when e reach election, una go fit see road drive, enter hidden places. Una go fit go there to go drop ballot paper. This one be say I wan let una know with all this una bribe, enough is enough. Enough is enough for all this bad governance. Enough is enough for insecurity. This money wey una give me so, is it for eba? Is it for dodo? Is it for garri? Wetin this money wan do? Can this money serve me for another 4 years? You wey dey watch this video, when e be like say during election time, your own na to dey collect bribe. How your life don dey for the past 16 years? From Goodluck time, Obasanjo time, Buhari time, now how your life dey? Your life don change? Na the reason I dey do this video. When election reach 2023, you see these two people so, dem go carry bribe come. Na their work. Why? Because dem know say you go struggle am. But my brother, my sister, no let this money wey dem go give you, no let am deceive you. This money no go serve you. This money, as I dey hold so, I no sure say e fit buy anything for market wey go serve me for 2 days. Sardine na how much? Garri na how much? Rice na how much? Your children fit pay school fees? When dem sick, you fit carry dem go better hospital? ASUU, you see where your children dey. Na im una go dey collect money. No allow dem deceive you. 2023, 2023, be wise. With that your PVC, no sell your conscience. No sell am at all. We don tire. Youths like us, we are graduates, no work. See our parents, dem dey kidnap them. Nigeria now, you no fit travel. By air, dem say e dey expensive, but by road, e depend on your kidnappers. All you need to do na to dey wise. Make sure say you vote the right person. You see this man here wey dem dey call Tinubu. You see this Atiku here. We no dey vote. You see Peter Obi wey dey go so. I no dey come here dey follow una dey cap. This one no be time to come dey tell you say see PDP, see APC, see the logo. Na the logo una dey see so. Na that logo una dey vote for. Na Labour Party, na Peter Obi be the man wey we don ready to talk say yes, na this man, na him go change the narrative, na him go change the system. We are tired. These old men wey you see so, dem no get plans for us. As you see their life so, money wey dem dey collect, dem no dey put investment, na to dey dump am somewhere. You see them, they no care about us. And if you ready to make sure say you care about the future of your children, your own self, your security, because all of us for night na watch night we be, make sure say you vote the right person. And the right person na Peter Obi. Labour Party 2023 na the logo you dey see so. If you be Obidient person, share this video, make e enter all their places. Let them know say we don wise. This their money, we no need am. We no need am. And na so e go be for 2023. Say no to this old men. They no care about us.